Meic guayna ta thuanc riu e, sei hei mi tuang episode khou meic guayna le twna kaphian cham khang twna chamdalou bammei tuang topic hei holistic mission. Mei holistic mission ta bammei hei meic guayna rui chuna bammei pri de. Kamei ki aniu kathai chamlou ti the gay nimei gansek nai kumna kakhat pat pi zaeng ruina mi lam hei sei kathai cham khang chalou tuang e. Kumna mi hei aniu pang khou thei duhmei azuh theologian nunc pang, pastor nunc pang azuh ni naina bam de. Kumna ki aniu theologian hamh makmei, mak ge thei pastor hamh makmei ruina 90% de aniu Christianmei phuam khou ha. Kumtina pastor hamh makmei, theologian hamh makmei tuang perspective, kaniw tuang world view, kaniw ruina aniu tuang taanv ti tu kumna zauc bam bo twna samei tuang perspective tei ni aniu thaylou khang thu kage naina ning e. Mi ru khou ta katuang rational, aniu tuang mission ta bammei tuang taanv mung khou hei aniu ravchaptatmei nunc guay tuang phuam ruina tabui phau ta nina twna samei hei ni kathuk ta aniu chak kei lana chamchu cham lana aniu zaat khang kauliang singmei ravchap tuang mission khou tabui thiak swna ta nina cho twmei hei chamchu chamna bam khang thu kage nai di twmei ha. Asei meic guayna le twna ai kathai chamlou ni tuang the. Kumna meic guayna ruina thayna bammei, the Great Commission twna sa bammei, aniu tuang pastor nunc, theologian guay ruina aniu khou chamlou bammei ti thu aniu thay the, bumaengh khwammei taanv. Kumna bumaengh khwammei taanv hei thu kauliangmei the, reyliangmei the. Bumaengh khwam palou timei thei tukumna aniu Christian nai nina, ravchaptatmei aniu nai nina, hei zaeng khou ruina bumaengh thu khwam palou nina de twmei thu thukmei the, mei tei reyliangmei khou thu meic guayna nuh the, meic guayna agree sw the. Kummei ki mi tuang transformation khou tei bumaengh khwamna rav ta thay makmei khou rui rav ta thay para twmei langna khou tei ruina luailoumei hamh makmei. Tau hei kaluan khat khou sa tei discipleship twmei luan khou tei lwmlou tang kanmei nunc, bumaengh khwam palou kanmei nunc ta kaniw tuang bumaengh panty hei tukumna dai thau bam cho twmei tuang bumaengh panty khou makuat luatloumei tuang taanv. Kumna mi tei thukliangmei taanv, ryanra liangmei taanv de twna sa e. Bumaengh khwammei taanv thu kage naimei taanv de tiki khwam palou rap twmei na thu ngana tipuan palou kum tuang de. Kumna mi ngana ta tei tidai thau lana meic changmei si, meic gaymei, ravchaptatmei mei swna makuat padat khang taanvmei taanv tei ruina thukliang kungliangmei taanv e twna kakhan e. Kumna sei hei aniu tuang society khou taanna bammei tei zauc pi ganv khou, asei aniu RBCC tuang phuam the, khou ruina local churches guay the, khou ruina thau kumhmei ravchaptatmei nunc, siandui naimei nunc ruina bumaengh khwam khang tiipatna bammei, aniu rui mission tuang taanv, mission tuang taanv twna sw ta bammei guay hei gaymei taanv the, aniu bumaengh khwam paloumei taanv thu. Kummei ki aniu tuang focus hei meic rammei kandih thu talana, kapaeng kazaeng thu talana, bumaengh khwam pat khangna taanna ta bammei taanv kumna how patmei kasek thu nai. Kummei chu tiki lat bam khang thukna zauc kei pi ganv khou aniu phuamling khou naina bammei, RBCC tuang phuamling kathuih khou, church kathuih khou nai bammei maansei guay thu ravchaptat ngam tha. Aram chak khou thu khulai khat ruina BP cup kummei rammei di ram khat tuang, CT scan kummei ruina scan sw ra bi tha. Katuang ringc bam lam thay mana zuang bammei ruina gaanv, phay khou gaanv rek charuk tu guay thu zuang bam pakhang mi lung gaymei nai tuang. Mei khou tabui khou rui zauc pi ganv khou aniu tuang kandih khou latgei lalungna sw bammei guay hei zauc pi ganv khou mi guay hei ravchaptatmei taanv thu hamh mak ge na. Kha latgei lalung nam khou latgei the, khat khat ta case sw the, civil society nunc guay latgeina bam the, khou ruina government officer, politician, khou ruina even church khou latgei lalungna church bakna bammei hei zukmei kapwm hei zauc pi ganv khou mei hei ravchaptatmei taanv dina twna than pi ganv khou aniu tuang Ruangmei society khou taanc patna bammei guay hei ravchaptat makmei taanv ruina thu kasing gay bam kumna chak pat tuang. Sei hei chabuan guay khou sa tei, tuzang ba lana kumna makmei taanv taanna ta bammei guay, sigay thay mana ta bammei guay, chaluan cha makmei tuang taanv ruina aniu society khou hei zuk gay lana aniu tuang kaima khou phuamnei padik karau karu sau ruina padikna lana meic rammei kaima gay ta bammei tuang kummei lungning ni kadak kadak thu kakhan pat mak tu hamh mak ge. Kumna aniu mik khou naimei rau tei laganv rey lana meic rammei mik khou naimei rau tei ni laa pat dat khang nai. Tau hei bumaengh khou bammei taanv challenging sw de, kummei ki aniu Ruangmei zat cham khou nganvna nai bam di he. Kumna mi hei takumna sw khang twmei hei aniu kakhan kai khang nai. Kum ti thu aniu khou nai bammei nac guay ti hei takumna aniu ravchaptatmei luan khou kasiamhlou rey ning twmei khou tei focus swmei ha, meic gaymei, ntunmei panty khou tii lungcloumei twna samei hei aniu ruina focus sw mak bam kum e twmei ha. Seimei guayna le kathai chamlou ni tuang e. Kum tina tii patna bammei nunc, tana bammei nunc guaymei twn tei kakhanlou khang kumna sa towlou ni e. Kaneimei khou ruina tau physical well-being. Aniu mission ta bammei hei ryanra ryanruna bammei, swnu nownianna bammei ta khamei hei, mi hei aniu tuang mission pang khou part akhat de. Kumna mi kandih khou Poubauhmei Jisu ruina lungcna bam pi ganv khou swnu nownianmei ta kamei rui tigaylou e, tu zaeng khang mak pi ganv khou kamei ruina titulou e. Asei hei Germanymei rui, Americamei ruina lungcsi ryanramei kandih guay khang karamhmei church nunc guay rui syan thau pat lana tii patna khana bammei ha, kaniw bumaengh kham khang na tii mak ge kaniw thu. Lungcsi ryanramei kakai kasa makmei khang, khou ruina tu zaeng makna, makna bammei khang, khou ruina swnu nownianna bammei khang khalou khang kaniw hei tii pat ruina kazaeng twmei tei kaniw tuang mission khat de twmei kaniw lai. Kummei ki aniu khou thu mission tw e thei bumaengh khummei na de twna samei tuang kala tu discipleship khwang palou rey kamei Ruangmei na guay ta takumna kasiam khang twmei lam ti thu aniu taanc rau the. Kumla twna tau sa bammei health care kummei, humanitarian aid kummei, mi kummei twn hei church tuang mission de twna kakhan pat chang makmei nsaek how pat kumna ning e. Kathumhmei khou ruina social and economic development. Mei social and economic development khou pat keyna bammei hei aniu tuang mission de. Kazaeng thu sei ha aniu khou naina bammei, taanna bammei mission tuang taanv hei aniu Ruangmei na guay ravchaptat makna ravkai guang ku mak thau. Khou ruina ravchaptat makna kaniw khou naimei syan dui tei ravkai khang tii dat thay mak tu thau pi nai. Dui nang tei thip pwkhou aniu tuang bumaengh khummei taanv tei ni taanc ta dat ngam ni tu hamh mak ge. Kummei ti thu aniu nac nunc guay ti ravchap tii tat khang nai, tii tatlou pi tang kaniw ta latrik tii heilou khang nai, khou ruina kaniw ta development kasiamhlou duanglou laki, kaniw thei thu generation lungc thau pi ganv khou lungc gaymei nac nunc sw khang kasiamhlou khang nai. Kum tina tau education ta bammei ha RBCC tuang church nunc guay tuang mission daic liangmei de. Kumna maansei kasiamhmei twna samei ha. Hei zaeng khou ruina Tazei school hei swna bam tuang the. Aniu maansei kasiamhlou ni nai. Namei maansei hei ravchaptat rey ni nai. Ravchaptatmei tang ntunmei panty meic gaymei khou kaniw lungc ni nai. Kumna meic gay thaumei tang kaniw sindui sinmei guay tei kandih khang gay khang kaniw ruina tii pat dat la twna chuzaeng khang lungc amanna lungc khang, ravchaptatna lungc khang kaniw rui tii pat dat ngammei nunc swna kasiamhlou khang kage nai twpui zaeng ruina mei hei kasiamh bam tuang the. Kumna mi hei education ti hei aniu tuang mission de twna kakhan pat makmei nse how patmei se nai. Khou ruina community development tau sa kumna Germanymei nunc guay ruina lungcsi ryanramei guay khang sei kha bammei ha, mi hei kaniw thu mission thena lana kha bam tuang the. Aniu hei community development khang aniu tuang mission the twna mission box khou ruina hei tu development khang, hei ruina education khang, hei ruina bumaengh khummei khang twna budget tei tamlouna sw bammei hei nse how mak kum e. Kumna mi tei aniu kakhan han dat lana sw khang kage nai e twna kumna chaklou e. Khou ruina chum zihmei luan khou justice, advocacy and justice. Tau lang khou mei kandih khou, khou makmei tuang rana sw bammei twn tei hei tu nuh mak ge, hei tu kum sw ni de, hei tu kum sw ni de twmei twn ha seminar, awareness, consultation hei zumei tuang process tei capacity building hei taanc keyna bam khang kage nai. Mi hei mission de twna aniu rui chaklou khang kage nai. Tau lang khou emotional and psychological care. Maansei aniu hei conflict setting khou lungc bammei nunc hei mpeyna traumatize swlou na. Aniu cham sw sw rui sw khou rui, khou ruina aniu hu khou twmei kap kaluanglou khou rui, amei kathei zat khat le zat khat aniu rui swna pingna swloumei tuang tei aniu panty khou traumatize swloumei tuang symptom nunc pang azuh nai aniu rui chak bam ti bang the. kana emotional sw bammei kummei, aniu lungning taluatmei kummei, aniu ram khat bup bup kai thay mana kaluang nuang kaluang nuangna bammei thiak guay hei traumatize ta aniu mpeyna swloumei tuang. Mei kummei ti hei, kummei zaeng kumna aniu counselling tuang support tu kumna tii khou na, mi hei community building hei tu kumna aniu khat khat ta feel valued and connected. Aniu khat le khat hei kariu nimei tuang chwn khat khat ta nzianmei tuang khat khat le na fellowship la nimei chwn khat kariuna lung nimei chwn aniu tu kum nai khang sei hei aniu cham khou ai tu kabuimei de, Nagamei mei ai tu Ruangmei de twna bammei Ruangmei kalat khatna samei nunc guay kariu nuh mana khou kazat kazat kaswna bammei guay hei mei kummei tuang support hei kage nai tina e. Twmei hei meic rammei Europe khou ta, Japan khou ta baganv khou meic kai mpeyna lungning pha re, kaniw lungning chuzaeng e. Khou ruina kaniw hei zu zuna ram kakhan ngammei nai na tiki aniu khou mei ti kakhan ngam mak bammei hei kum tina tiki aniu panty khou mpeyna traumatize swloumei tuang nai e. Kumna mathangc khou ruina environmental stewardship. Tau hei rav ruina mi baanv damclouna kasiamhlou bammei hei aniu how maansei, aniu maansei na khou sinalou the zaucsin kha. Kum baganv khou aniu thu zaucsinmei phaan khang mi tuang environment tei hei aniu tuang vested interest, aniu tuang greediness, aniu tuang selfish motive khang ruina aniu tuang ngau, aniu tuang kandih guay sw kasi kei the aniu hei duithuak kaguayna. Ta lan khou tauh lamei thaymei khe. Aniu tuang duithuak, aniu tuang ngau, aniu tuang kandih guay aniu sw kasi bam the. Mi hei rav ruina damclouna mpeyna gay the twna salou kanmei tuang ngau, katuang natural resources guay ti hei, khouringh khouna guay ti hei, chumna na aniu neih khat lana neih khat panthuak khouringh khouna thau rui numh khou naimei tei lana tu khang twmei hamh makmei commercialize sw lana kauluai le ki zuan khang. Kum sw wi ti thu khoulai gagaymei sina kau khou rui ti thu aniu khou naimei ngau khou naimei khouringh guay bu khay khou ruina kauluai ngamlou nuh tina taw ganv khou thu technology hei nai gay rap ganv khou meic ram sw tei sw khang aniu ta Ravguangc rui sinalou tuang hamh e tu tuang. Kazaeng thu Ravguangc tuang system khou mi tuang natural ecosystem hei mak ge tui thei, maansei na mi tuang planet Earth khou hei lungc nuh ni tuang hamh e twmei hei ravdam khou ti nai tang tina si. Kum tina taw hei scientist guay ruina phu pat dat lana climate change sw the mi hei kalai dat khang aniu thingmang ling gay ra khou thingmang ga dat nuh mak khe twna huina sa bammei hei rav rui damclou kanmei tuang system khou ti nai kanmei puat thena mi hei. Mi hei meic baihmei rui tu phu pat bam dat ki ravningmei nunc guay rui phu pat thay mak bam tuang mi lam ha. Rav rui damcloumei puat ta tei kathuk chak pat thay mak tuang aniu hei. Kum tipui zaeng ruina thingmang ga bau rau mak khe aniu hei. Khouringh khouna tabui zaeng khou ruina kauluai bam ni chuni aniu tu kauluaina tu khang damclou tuang thine twna kamut sut ni twna ka bammei hei aniu ram khat ching kakhan kei makmei tuang lat e twmei hei. Kumna meic guayna khou ai salou ni e. Kumna damclou bammei pu tei thu kalung kabiu bam khang e na, ai rui damcloumei tuang puat lun tei kalun thay makna pang suk sw bam tiki ni twna kakhan bam khang e na. Na meic guay hei environmental stewardship mi hei Ravguangc ruina aniu ta zaucsin nu tu tuang de sustain sw khang sw kamut kamei o twna aniu khou silou tuang hamh mak ge twmei hei. Mi lam hei ravkai khou ra bam ni nai, mi lam hei pastor guay ruina chamlou khang nai, kumna mi hei aniu tuang mission e twna kakhan khang kage nai. Mei kaguayna hei thuina ta ni thei, aniu tuang mission hei holistic sw the twmei hei kandihmei guay ruina sa ge. Kamei ta tei taw meic rammei ruina creation care twna sana bam e. Creation care twna Ravguangc rui damcloumei katuang baansiam ta tei care swmei tuang. Mi ta tei environmental stewardship twna ni thayna da bam the. Kumna taw sa kei kamei, aniu hei bumaengh khwammei taanv ta nina de. Thukliangna aniu kandih khou thu bumaengh khwammei taanv ten the tiki thu discipleship na guay ti hei ravchaptatmei luan khou tu kumna aniu kasiamh thau nina mei twn tei aniu tuang budget kailou dai, mei twn tei aniu tuang kaganv ningting kai kei dai. Khou hei aniu na guay chaluan cha mana ho hona zuang bammei guay ti galou ngam la twna meic rammei kandih thu rana bumaengh khwam twmei chumh dai twna samei than khang kage nai. Aniu kandih khou swnu nownianmei ryanra ri rummei padik nai bam khou aniu tuang church tuang sandui guay hei meic rammei kandih khou bumaengh khwam khang rana tat bammei hei tat nina de, tiki thu balance sw khang nai. Theng tini kasaek ta ro, khou ni kasaek ta lou. Khou ruina aniu na nunc guay thei thu mi tuang bumaengh khwammei taanv ramei ti mission tuang taanv hei taanv gay khik khina taanvna ravchaptat bam khou do sai ti thu lairik ramcham tei ntunmei thiak khou chamlou khang kage nai na. Hei zaeng ruina taw Tazei Public School hei kasiamh pat tuang e twmei tini meic guayna khou ai sa kaluailou dat ni e. Kaniw ta kasiamh tuanloumei tei thei thu sa de kaniw aniu ta support swn tuang. sam sai tei taw mei kandih khou patna bammei lulung tei aniu meic guayna how the. Kumna community development khou ni pat kei khang aniu tuang mission tuang taanv sw khang kage nai e. Khou ruina tawmei emotional, psychological care kummei, khou ruina environmental stewardship, mi guay hei mission tuang, aniu tuang mission de twmei ta aniu kakhanna mei khang ruina sw khang nai. Aniu kumna aniu thu mission tw thei bumaengh khummei na ta tei mission, aniu tuang mission, Christian tuang mission kumna kakhan bammei tei, tina aniu tuang perspective hei kalai khang nai kummei twmei tei asei meic guayna le cham chu nina mi lat hei mi tuang episode kasiamhlou tuang the. Meic guayna guay khou Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho.